Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 3 leh 4 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 3 leh 4. Awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, nawˬ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ. Ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a bvuhꞈ taˍ tuˬ ve tawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a k'ai ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ nyi, naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai tuˬ awˬ nyi, behˬ heh ma meuˇ leh nawˬ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ nyi haˆ gaˬ la piˇ, haˆ gaˬ la piˇ. Naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ nyi daꞈ jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ nyi, mehˉ k'o ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ awˬ pon, maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ htawˇ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ. Maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ htawˇ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ maˆ ve k'oˆ loˬ. Zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo naˆ htawehˆ taˆ leh, yehˬ miˉ tawˍ ca bawehˇ ve, haˉ hpawˇ awˬ paˇ neˇ lo yehˬ miˉ tawˍ lonˉ teˇ hkeh chehˇ a laˇ ve pa taw, naˆ htawehˆ teˇ htaw hpehˇ leh bawˆ piˇ a ve chi, yehˬ miˉ tawˍ chi a, maˇ suh maˇ suh pa taw, bawˆ kuiˬ nyi leh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ shaꞈ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw g'uiˇ hpaw e ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e ve, yehˬ miˉ tawˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e ve, haˉ hpawˇ paˇ neˇ pa taw haˉ hpawˇ meuˇ gaˬ-oˬ. Pawˆ ce a k'oˆ leh, awˬ shaˍ teˇ peˆ awˬ g'awˇ ku teˇ peˆ meuˇ ehˍ cehˬ e tuˬ ve mvuhˇ hawˉ ce k'o, teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ. Maˇ k'awꞈ pawˆ ce leh hk'awꞈ nawˉ yehˬ miˉ tawˍ k'awꞈ tawˍ daꞈ k'o, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw gaˇ laˇ leh te laˇ k'o leh, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve suh awˬ leh meuˇ k'o suh kaꞈ suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw pawˆ ce tuˬ ve laˇ, yehˬ miˉ tawˍ tawˍ daꞈ tuˬ ve laˇ. Chi hk'e le g'a hpuˇ a laˇ k'o, te tuˬ ve awˬ teˇ maˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ htaꞈ k'awꞈ vaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Haˉ hpawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ pawˆ ce tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ ve pa taw zuhꞈ nawˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le. Zuhꞈ nawˇ a k'o lehˬ, peu eˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu eˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chaw, zuhꞈ maˆ maˆ heˆ ve pa taw k'awꞈ nawˇ la tuˬ te maˇ la. K'awꞈ nawˇ la maˇ g'a. Zuhꞈ maˆ maˆ heˆ law, ngaˬ hui zuhꞈ maˆ maˆ ve k'o, maˇ hpehꞈ-o toˇ leh zuhꞈ kuˬ piˇ a k'o nawˇ la k'o peu eˬ ve yoˬ, zuhꞈ maˆ oˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw, caˇ poˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ pon ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ a laˇ ve hk'e le ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ g'aw leh, oˇ ve htaꞈ na leh, oˇ ve htaꞈ yonˍ leh, oˇ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်တို့ ကျမ်းအကြောင်း တက်နေတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ သင်ယူနေတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်အင်္ဂါ ဂုဏ်ပုဒ်များကို အခုလို သင်ယူခဲ့ရပါတယ်။ ဘုရားသခင်သည် အရာခပ်သိမ်းကို တတ်စွမ်းတယ်။ God is omnipotent. ဘုရားသခင်သည် အရာခပ်သိမ်းကို တတ်စွမ်းတယ်။ God is omnipresent. ဘုရားသခင်သည် နေရာတိုင်းမှာ တစ်ချိန်တည်း နေရာတိုင်းမှာ တည်ရှိနေပါတယ်။ God is omniscience. ဘုရားသခင်သည် အရာခပ်သိမ်းကို သိတယ်။ ဘုရားသခင် မသိတဲ့အရာ မရှိဘူးလို့ ကျွန်တော်တို့ သင်ယူခဲ့ရပါတယ်။ ဘုရားသခင် ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်ကြီးမှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ နိုင်ငံရေးအကျပ်အတည်းကို ဘုရားသခင် မသိတော့ဘူးလား၊ မကူညီနိုင်ဘူးလား။ ကျွန်တော်တို့ စောဒကတက်ပြီးမှ ဆုတောင်းနေတဲ့အချိန်လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ hpehꞈ tuˬ maˇ te laˇ g'a ve laˇ. Naˆ taˆ paˍ teˇ hpaˍ naˆ taˆ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˬ ve, aˉ hk'aw lo zuhꞈ ve kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ mehˍ-oˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ maˇ shiˍ laˇ teˇ nyi le chaw suh chehˇ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tanˬ leh suh chehˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ suh chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaw toˆ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw ceh nawˬ chehˇ leh, oˇ heh puiˉ hk'aw suhˆ cehˬ hawˉ maˇ heˆ k'o miˬ k'oˍ duˇ leh, lawˬ hk'oꞈ hk'aw hpaw vaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ maˇ chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ lawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ deˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha lehˬ, ရာဇဝင် ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. ဘုရားသခင်သည် သမိုင်းရဲ့ အရှင်သခင် ဖြစ်ပါတယ်။ History ဆိုတာက his story ပဲ ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Hpehꞈ peu tehꞈ k'oˆ ve ရာဇဝင် k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ chehˇ leh yawˇ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi ve te laˇ-oˆ, oˇ ve te laˇ-oˆ, chi ve piˇ laˇ-oˆ, oˇ ve piˇ laˇ-oˆ, chi hk'e taˇ hpuˇ tcuh laˇ, oˇ hk'e taˇ hpuˇ tcuh laˇ, ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve pa taw yoˬ. ဘုရားသခင်က အရာခပ်သိမ်းကို သူ့အချိန်နဲ့သူ စီမံခန့်ခွဲ မှတ်သားထားပြီးသား ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ခဲယဉ်းဆုတ်ယုတ်တဲ့ကာလ မကုန်မချင်း ကျွန်တော်တို့ ခဲယဉ်းဆုတ်ယုတ်တဲ့ကာလထဲမှာ အမြဲတမ်းနေရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo nyi k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ ti ve awˬ yanˇ k'o lehˬ, uˉ hkui tcuhˉ leh g'a ti tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yehˬ hk'e te na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw, Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a taˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. G'uiˬsha awˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, chi beuꞈ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ ceˇ. Hk'a dehꞈ gu a taˍ-oꞈ, hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, maˇ tuˉ maˇ gaˬ la sheˍ, k'ai chehˇ-oˬ ve, gaˬ la chehˇ-oˬ ve, k'ai chehˇ-oˬ ve, tzuhˬ ve maˇ heˆ, jehˇ ve maˇ heˆ, zuhꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve mawˇ jaˇ hk'e hpehꞈ htawˇ nawˬ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ. Maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ, hpehꞈ la tuˬ ve law maˇ taˍ-oˬ, k'ai maˇ taˍ-oˬ, mawˇ jaˇ, mawˇ jaˇ hk'e hpehꞈ htawˇ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ ceˇ. Ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. ဘုရားသခင် ချိန်းချက်ထားတဲ့ အချိန်ရောက်ရင် အမှုတွေအားလုံး ကုန်ဆုံးသွားလိမ့်မယ်။ ကျွန်တော်တို့ တရားရုံးမှာ သွားပြီးမှ တရားစီရင်ခြင်း ခံရတဲ့အချိန်မှာ တစ်ချိန်ပြီးတစ်ချိန် ရုံးချိန်းခြင်း ခံရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အမှုအားလုံးကို စီရင်ပြီးတဲ့အချိန်မှာ အမိန့်ချတယ်။ အမိန့်ချပြီးတဲ့အချိန်မှာ ထောင်ထဲမှာ ရောက်တယ်။ ထောင်ထဲမှာ နှစ်စစ်ရင် ထွက်လာရသလိုပဲ ဘုရားသခင်ရဲ့ ချိန်းချက်တဲ့အချိန် ကျွန်တော်တို့ ဆိုင်းနော်လည်း မျှော်လင့်လော့လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့ မျှော်လင့်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ G'uiˬsha kanˉ te peu-eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui g'a law taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ g'a bvuhꞈ taˍ ve lehˬ chi hk'e yoˬ ceˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. စိုက်တဲ့အတိုင်း ရိတ်ရမယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲ ဆိုးတဲ့လူရဲ့ နောက်ဆုံးနိဂုံးက ပျက်စီးခြင်းပဲ။ Chi pa taw haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. A shu aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ bawˆ g'aˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'awꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpaˍ k'awꞈ la, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpaˍ k'awꞈ la kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ chiˇ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve. Hawꞈ nawˉ teˇ pawˆ ca k'awꞈ laˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te luˬ ve, nyi ma uiˍ ve, nyi ma mvuh ve, chaw aꞈ g'aˇ caˇ ve, chaw aꞈ g'aˇ lehꞈ ve, chaw aꞈ kaꞈ hk'e te hpeh sheh k'ai ve Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ k'oˆ loˬ naˉ, g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve, te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma maꞈ bawˆ ceuˬ kaꞈ, hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ leh hk'aˬ ma g'aˇ taˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o, kanˉ maˇ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw yaꞈ nyi keu taˍ sheˍ. G'uiˬsha tiˍ a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o, kanˉ maˇ peuˬ. Yaˇ paw tuˬ law a ve paw yaˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o, law a ve ceh yoˬ. Nawˬ ca paw tawˆ la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ biˇ biˇ nawˬ ca k'awꞈ hpeꞈ yuˬ g'a yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Ca paw tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, maˇ leh sheˍ. Kanˉ maˇ peuˬ sheˍ, peuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te g'a lawˇ a ve, g'a lawˇ a ve k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ sha. Tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˇ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ, laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Aˍlaˍhpaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, haiˬ ve chaw hk'a leh haiˬ piˇ. Shu haiˬ ve pa taw nawˬ hui daꞈ ve chaw awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ g'aꞈ te, daꞈ ve htaꞈ hk'a leh te chehˇ aꞈ. Haiˬ ve kaꞈ haiˬ ve te leh piˇ, daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve te leh piˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ htaˇ k'oˆ ve, bon lawˬ ve hk'e yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ caˬ cehˬ leh ve k'awꞈ cehˬ teˇ geh tawˆ la ve, fuiˍ maˇ g'a maˇ heˆ, oˇ teˇ hkui awˬ fuiˍ g'a laˇ-oˬ. Ve k'awꞈ cehˬ k'o ve k'awꞈ shiˍ nawꞈ laˇ-oˬ. Caˬ cehˬ k'o caˬ shiˍ nawꞈ laˇ-oˬ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o caˬ awˉ lawˉ puiˉ maˇ g'euꞈ. Ve k'awꞈ cehˬ awˉ lawˉ puiˉ htaꞈ ve k'awꞈ nu htaꞈ g'euꞈ ba leh a miˍ tuˉ baˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, caˬ cehˬ htaꞈ g'euꞈ leh caˬ ciˇ awˬ hk'aw lo jawꞈ keu ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve laˇ? Hk'a dehꞈ te ceˇ, nawˬ te ve hk'e le piˇ laˇ k'oˆ ve. Daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve laˇ? Hk'a dehꞈ te, nawˬ te ve hk'e le nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ, maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpanˍ k'ai tuˬ le? Chi ve yoˬ ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve chi ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ meh, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai ve le. Oˇ ve chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ ceh leuˆ tawˆ leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˉ, chi shehˆ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ htaˇ ka taˉ jaw ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ka tiꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˉ po k'o awˬ baˬ awˬ tawˆ la, coˇ mvuhˇ hpe lo nyi, htoꞈ ma mawˬ meuꞈ keu shiˍ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ meuꞈ keu shiˍ hk'e le hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve chaw ceuˬ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ, nawˬ chehˇ ve chi a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ hpehꞈ shiˍ htaˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ hpaw-e leh, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ shu mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ awˇ ha hk'awꞈ g'a te tuˬ ve. Awˇ ha hk'awꞈ shu ceˬ te-a htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ htaˇ, chi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ chaw ceuˬ k'awˇ ceuˬ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ k'awꞈ bawˆ loꞈ la htaˇ teˇ k'o suhˍ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ meuꞈ keu shiˍ a nyi nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ la htaˇ nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ hpehꞈ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma k'oˆ gaˇ mehˆ. Nawˬ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ chi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi co-e g'a k'oˆ k'o, chi teˇ ha pa g'a naˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa g'a naˍ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ cawˬ k'oˆ chi ha pa peuˬ laˇ k'o ngaˬ hui shiˍ law le. Chi teˇ ha pa-eˬ maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa-eˬ maˇ g'a, teˇ hk'awꞈ-eˬ maˇ g'a, nyiˇ hk'awꞈ-eˬ maˇ g'a, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-eˬ maˇ g'a, 10 hk'awꞈ gaˬ-eˬ kaꞈ maˇ g'a. A lawˉ pfuhˍ nawˬ ve chi maˇ heˆ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ la ve, g'a lawˇ-a ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ maˇ biˇ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ hkawˇ lawˉ pfuhˍ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ ma Eˇjiˇtuꞈ ma Haˍgaˍraˆ cuˇ leh piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ ve awˬ ceˬ k'o, ngaˬ ve mawˇ yoˬ, ngaˬ a loˍ ngaˬ teˇ g'aˇ hk'e te hpehꞈ ve, chi pa taw nawˬ htaꞈ heuˆ tcuh laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ teˇ ha lehˬ ve hkawˇ yoˬ. Heuˆ ve yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ biˇ laˇ-oˬ dawˇ ve, maˇ heˆ sheˍ ceˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chi ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve yaˇ 25 hk'awꞈ g'a law ve, g'a law ve awˬ yanˇ chi k'o nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ ve, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve, nyi ma shoˍ shaꞈ ve maˇ heˆ ve naˬ dawˇ ve, teˇ ceuˬ k'o yonˍ ve kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ Aˍbraˍhanˍ g'a hpuˇ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve kaꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi aꞈ maˍ laˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ biˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, yawˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. K'o yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e, aˉ po k'o hpa la ceh g'a te chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi aꞈ. Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ awˬ co-e gaˬ htaˇ hehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e leh oˇ kaˬ lo 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ te taˇ hehꞈ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw to aˉ leh k'awꞈ loꞈ la htaˇ hehꞈ, 750, 780 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ htaˇ hehꞈ, nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve biˇ la ve. Teˇ ha pa nyiˇ ha pa maˇ heˆ law, awˬ ha awˬ ha hk'awꞈ mawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi biˇ la tuˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ ceh chaw teˇ cu kaˆ e ve hk'aˬ hk'e te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve aꞈ yawˇ ca uˉ peunˍ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ ha hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˉ hk'aˆ paˍ tiˉ, a shaꞈ gaˬ ve awˉ hk'aˆ paˍ tiˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hpaˆ k'oˆ k'o, 20 hk'awꞈ k'oˆ ve awˉ hk'aˆ paˍ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hpaˆ k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ k'o chaw nyiˇ laˬ, i jaˇ ve nyiˇ laˬ nyiˇ laˬ hpaˆ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, heh puiˉ hk'aw 40 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha piˇ taˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon, chaw awˬ g'aˇ lawꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw 12 ceuˬ pehˬ chehˇ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a law ve chi nyi ma maˇ yeˬ k'o, maˇ hpehꞈ ve htaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha shawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le k'awꞈ te shawˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve law. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi htaꞈ 1000 hk'awꞈ hk'e shawˍ leh, 1000 hk'awꞈ htaꞈ teˇ nyi hk'e shawˍ ve htaꞈ nawˬ hui taˇ leuˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yawˇ naiˉ jaˇ law tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ naiˉ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ la tuˬ ve awˬ pon chi ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ, teˇ ha pa nyiˇ ha pa, teˇ nyi nyiˇ nyi k'oˆ ve chi ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ lawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a loˍ biˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, lawˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nyi leh hk'a mawˇ mawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ chi htaꞈ hpanˍ k'ai-a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve chaw hk'a dehꞈ te piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui daꞈ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-a tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ, ka naˉ 5 leh 11 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ ve caꞈ teˇ, ti mi teˇ maˬ hk'aw caꞈ teˇ geh g'euꞈ hpoˆ-a ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ yawˇ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve mawˬ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui laˇ chehˇ ve mawˬ ve ceˇ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ 17 hk'awꞈ-e htaˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan tuˬ ve, yawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi teˇ yanˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve pa taw, yawˇ 17 hk'awꞈ-e htaˇ kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi biˇ la ve, awˬ kaˬ lehˬ 13 hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ chi htaꞈ yaˇ hpanˍ k'ai ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ pon 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ a htoꞈ ma g'a hkanˍ le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hkawehˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma i, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ kuiˬ k'ai leh maˇ heˆ heˆ te chehˇ mawˬ k'o, awˬ pa teˇ ca taiˍ leh maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve htaꞈ maˇ heˆ te chehˇ ca k'oˆ piˇ pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve, hkawehˉ ve, awˬ leh meuˇ k'o canˇ ve, hpeh tiꞈ a leh tiˇ pehˍ a te ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ ve aꞈ kehˉ haw lehˬ a k'o leh haw caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˬ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ teˇ geh paw la ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ chi hk'e te hkawehˉ laˇ ve, canˇ laˇ ve, tiˇ pehˍ tuˬ te laˇ ve, chi hk'e yehˇ yehˇ sehˆ sehˆ le te laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, chi ve awˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh awˬ suhˍ k'aw ve geh g'a hpuˇ ve hk'aˬ ma nyi ma naˬ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai g'a ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te kaꞈ shu yawˇ htaꞈ va caw htaw leh, yawˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Va awˬ hk'aw yawˇ maˇ loꞈ e kaꞈ loꞈ e ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve, suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo suhˉ maˇ jehˬ ve pawˆ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ tiˉ hpeh leh, jawˇmawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ haw ve htawnˍ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yuˬ keu piˇ ve, suhˉ maˇ jehˬ jehˬ htawnˍ hk'aw keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw keu laˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Suhˉ kaꞈ maˇ jehˬ laˇ. Htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Suhˉ lawˇ hk'a te hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ ve dawˇ a nyi ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ chehˇ k'o, a shu ga laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ a shu ha k'aˉ la tuˬ le. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw g'a hkanˍ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kanˉ awˬ piˍ oˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ ce. Ngaˬ ve awˬ lawn jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh, ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a tawˆ e tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ lawn jawˇmawˇ a ciˉ hto piˇ laˇ. Ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ g'a ve jawˇmawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Jawˇmawˇ a poˍ k'o ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw ve mvuhˇmiˬ hk'aw shu nyiˉ hpeh veu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ lehˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ keu taw paˍ, jawˇmawˇ a hkaoˍmonˇ te caꞈ paˍ zuhꞈ maˇ tcuhˉ kuiˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ htaˇ, nawˬ kanˉ k'awꞈ g'a e k'o, jawˇmawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ k'oˆ leh, lawˬ hkawˇ ve. Oˇ ve teˇ hkui Yoˇsehꞈ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ le. Oˇ ve teˇ hkui Yoˇsehꞈ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ tuˬ le. A shu ga laˇ tuˬ le. Jawˇmawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, jawˇmawˇ geh a shu k'ai gaˬ tuˬ le. K'ai gaˬ ve kaꞈ chi zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'aˬ nyi hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ. Hk'aˬ ma haˍ jaˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpeh tiꞈ a hpeh keu a ve htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve. Chi pa taw a pehˉ meuˇ keu taw paˍ, jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ keu caꞈ paˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ laiˉ ceuˬ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ htawnˍ hk'aw pa taw jawˇmawˇ a te yaꞈ ve chaw. Oˇ ve hk'a peuˬ geh yawˇ awˬ chawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Laiˉ chaw teˇ g'aˇ geh teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ geh nyiˇ ceuˬ yawˇ g'a henˇ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tawˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ g'a leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ e ve yawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ peu-eˬ-oˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ e leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve. Chi hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo g'a k'ai htaˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ ceh tiˉ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ, a yeˉ uiˍ ve dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ tcuh. Dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ tcuh. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo haiˬ ve chaw hk'a biˇ chehˇ kaꞈ haiˬ ve a ciˉ kaꞈ taˇ te. A shu yawˇ ve huˉ kuiˬ htaꞈ hk'a leh huˉ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ leh, kehˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, Hkaˍnanˍniˆ chaw, Hiˉtiˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw, Hpeˍlaˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw, Yeˍbuˇsiˆ chaw hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ kaˇ peuˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ piˇ tuˬ chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ a shiˍ veu leh, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve chaw suhˍ ceuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ tcuh tuˬ ve, ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ haˉ k'ai tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ hk'aˬ ma mvuh mvuh le. Moˉseˍ yawˇ awˬ to Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ wehˆ tehꞈ k'oˆ leh, 40 hk'awꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ taˍ ve. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ meh keu a laˇ ve pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ yaˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ miˇ ve yaˇ wehˆ Moˉseˍ lehˬ, Hpaˍrawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, a hkoeˇ yeˇ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ yawˇ maˇ pyawˬ, yawˇ maˇ ha lehˬ, chi ve htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw tiˇ pehˍ aˉ ve awˬ lawn te leh, awˬ pfuhˍ Yeˍtaˍroˍ geh Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ lo 40 hk'awꞈ htaꞈ ma g'a te le. Yawˬ ehˉ ceh hawˉ lehˬ awˬ maˉ ceh g'a te ve yoˬ. 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve le, nawˬ ngaˬ hui dawˇ a nyi le. Dawˇ a nyi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma heh jaˇ ve, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hk'e ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi ve 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi ma nehˬ la tuˬ awˬ pon, na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˉ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh yawˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tuˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ k'oˆ a ve teˇ peuˬ a te leh kaꞈ, kanˉ nyiˉ te tcuh ve k'awꞈ hehnˇ jaˇ la ve te leh, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh awˬ leh meuˇ ponˬ tawˆ e ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi, hk'a sha sha hpehꞈ taˍ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ ve yawˇ ve kanˉ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ oˇ hk'e tawꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ yuˬ ce piˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ kaꞈ, Moˉseˍ lehˬ hk'a dehꞈ co caˇ leh te taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ g'a law ve awˬ yanˇ, a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ naꞈ htaˇ kehˉ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo, Kaˍnaˆ hkawˇ hkehˉ caˇ kuiˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ leuˉ leh g'a k'awꞈ shiˍ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'awꞈ te a la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ taw ve aꞈ kehˉ k'awꞈ mehˬ jaˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ a laˇ k'o, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ te mehˍ tuˬ yoˬ. Kanˉ peu-eˬ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Kanˉ peu-eˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh Suˇriˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ taˍ leh Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ le, Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ taw yawˇ uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ te aˉ k'o hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve teˇ deˇ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Hiˉtˍlaˍ hk'e ve Yuˇdaꞈ chaw hkawꞈ laˬ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve le. Saˍnaˍ Huˍseˍ hk'e ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tiˇ pehˍ ve, Kaˍdaˍfiˍ hk'e ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ g'aꞈ uiˍ, caꞈ poˍ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, htehˆ kaˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, naˆ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ awˬ luˬ ve sheˆ ve tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ kuiˉ-ehˍ te leh cawꞈ k'awꞈ-ehˍ te leh hkanˍ yuˬ g'a hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ piˇ-oˆ. Nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e tuˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha gu laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve lehˬ, daꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve leh ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ ကျွန်တော်တို့ရဲ့သား ကျွန်တော်တို့သားသမီးများရဲ့ အနာဂတ်လှပဖို့ ကျွန်တော်တို့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို လက်ကိုင်ထားရမယ်။ Ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hk'a leh g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve a shu awˬ pon le. Ngaˬ hui ve yaˇ awˬ pon chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui awˬ co-e mawˬ-a ve chi ve ngaˬ hui ve yaˇ co-e gaˬ k'o maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ kaꞈ gu leh, kuiˉ-ehˍ te hk'aˇ leh tawˍ hkanˍ yuˬ-a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve le. Maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ law taˍ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui law taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ peˍ maˇ pa laˇ ve ceh ceh, te tuˬ ve teˇ maˬ teˇ ceuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ pa laˇ ceh bon lawˬ, maˇ pa laˇ k'o bon lawˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ pa laˇ k'o bon lawˬ, a ciˉ pa laˇ k'o chiˇ mvuh lehˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ chi htaꞈ hpanˍ k'ai-a veuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ nyi ma hk'aw keu-a taꞈ. Zuhꞈ e kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na, zuhꞈ e tu la kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, kanˉ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ keu-a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. အခြေအနေတွေ မပြောင်းမလဲမချင်း ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်စွာနဲ့ ဆုတောင်းကြမယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဆင့်ဆင့်မြင့်မြင့် နေ့စဉ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့ပြီးမှ အသက်ရှင်ကြမယ်။ Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Facebook awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve liꞈ teˇ caweh ehˉ g'a g'aw ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha aꞈ piˇ, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ tehꞈ peuˬ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ leuˉ leh g'aw, g'aw jawˇ meuˍ ve aꞈ kehˉ g'aw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw, bon lawˬ, lawˬ jawˇ meuˍ ve aꞈ kehˉ lawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ law taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, te tuˬ cawˬ ve awˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi nyi leh g'aˇ va ve, chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ te ve kanˉ, yawˇ kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a mi tcuh laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.